chongmari lai thangmani yagulo belai kheno naising laijak tei wana laijak sababa koplai engnai tai sababa kesengnai eba ke sababa jitino eba ke sababa harino abo belai kheno naising laijak Tripura hani lokurok khoroksa borok chini bubagrana viral khai tongkha je bo chini India yakaroi phatar hasteo thamai paisinai already flight ticket tanjak nei 2 tarik March election result ni dino chini India no yakaroi chini bubagra phatar hasteo kharai thangnani hinai belai khena viral ngoi tongkha dinani video kha o video no tuino sramjakmani hinke pa apsangnar nai tongni video no puilani simi paithak jora tai kahamke buji manai Covid chini bubagra chini India no yakaroi phatar hasteo kharai thanai 2 tarik March election result ni dino tai okok Covid na tatal aborona chung in video ni bisingti kahamke na soimalinai hinge ba apsangnar bo kahamke na screen nugui tongkhana flight ticket tanjak tai bubagrani mungbai abro nugui no tabuk bo kubangma lukurok hayake ba kubangma borok sini bubagrani bagai wana laijak tamni hinke sini bubagra kubuida sini Tripura ha tai sini India no yakaroi thangnai tai chuno boda yakaroi thangnai tinini o video ni bisingti ang okongno no clear khainai Greater Tripura chantani sini bubagra simi mokole mukti khilelia kubangma lukurok no mokole mukti rok khilelekha o imang kubunyong nai tamni hinge bebagno lukurongni mokole mukri tongo Greater Tripura chantani o ageo kaisa kok samani tongo chini maya ganang bubagra puila jati ulo party hinoi abrok no khaita pogoi thangbai kya abrok no muchu tongna ni nango tabuk phana tamni hinge chini bubagra puila on sajak puila jati ulo party jibon phana chini bubagra ebake chini maya ganang bubagra suno yakaroi thanglak angkha khaya chini maya ganang bubagra bo je kathang tongsakno bosung bai baksa tongoi thanai bosuno yakaroi jeforpana thanglak padingke bai apsang tabuk chung kahapena semalaino Covid chini maya ganang bubagra chini Tripura ha ebake suno tai chini India no yakaroi thangnai phatar hasteo padingke chung tini kahamkena semalaino noro ikor screen no kahamke date nai nedi obo bofroni date omo angkha 2 tarik March 2003 ni ticket noro kahamkena screen no kahamkena nugui tongkhana ikonai nedi kahamke 2 tarik March 2003 ni flight ticket hinge bai apsang noro kahamkena soi namakhna tai kahamke nugui ba mangkhana in video ni bisingtui Covid chini maya ganang bubagra phatar hasteo chini India ni phatar hasteo kharai thanani naitong noro kahamkena soi namakhna chini maya ganang bubagra jeforpana tai jibono phana chuno yakaroi tai chini Tripura ha tai chini India no yakaroi phatar hasteo jibono phana khar thanglak tai chini maya ganang bubagra Tripura police rono bokoikha je viral khaitonai borno kicha naikolani ebake borno kicha nainani bagai hinke bai apsangnar in video ni bisingti kahamkena clear rangkhana hanai angkha khayo tamni hinke jeforpana chini maya ganang bubagra chuno yakaroi bo phatar hasteo jibono phana thanglak tamni hinke bo belai khena chini Tripura sa rongno belai khena chajago tai chini Tripura sa rongno belai khena hamjang mungbo rinani rungo belai khena hamjang marabo tongo bini bokhawa haini bagai jeforpana chini India no yakaroi tai chuno yakaroi jeforpana chini maya ganang bubagra phatar hasteo kharai thanglak chini maya ganang bubagra chini bagai soba khainani phaimani bini sobana bomuk thangsanamoi kalangnai hinke bai apsangnar in video no nugui bahai nangjaka comment box comment kai chari tai video no chajagai tong hinke video no like khedi tainaro ni logirok bai share khedi tai jodi sena nung chini maya ganang bubagra no hamjagai tong tai chini maya ganang bubagra ni kokno pira ni musungai tong hinke in video no kaisa please share khairi hinke bai apsangnar jodi ke ba ani o channel o katal phai tong hinke subscribe khaya kongke please tabana subscribe khayoi gana ni bell icon sinoi all press kainadi tamni hinke ang jefro katal video upload khayo aprona jotan sei sikang narani orona notification sogaina bagai hinke bai apsang video tinini bagai asokna haina haima laifina naro bai katal update ni bising tuitai naro bo jotana kaham kurungna tongdi